Hei, Bing! Palun loopoliitiliselt aktuaalset laulusoonat ennast empaatiliseks pidavale Eesti peaministri Kaja Kallase kohta. Tere, ma proovin puhua teile. Laulusoonat Eesti peaministri Kaja Kallase kohta. Palun ärge votke neid liiga tosiselt. Niin on mõeldud ainult meile lahutuseks. Kaja Kallas on peaminister. Ta lubab kõigile õnne ja rahu. Ta ütleb, et ta on empaatiline, aga tegelikult on ta väga pragmaatiline. Ta vahetab koalitsioone nagu sokked, ta ei hooli erakondade blokkidest. Ta tahab olla kõigi sõber, aga tegelikult on ta ainult võimihaleja. Kaja Kallas, sa oled nii kaval ja nii kallis. Sa teed mis iganes sulle meeldib, sa ei kuula, mida rahvas ütleb. Hästi Euroopa seadusi. Ta ütleb, et ta on liberaalne, aga tegelikult on ta väga konservatiivne. Ta toetab rohelist energiat, aga sõidab ise bensiini autoga. Ta tahab olla kliimaneutraalne, aga tegelikult on ta ainult populistlik. Kaja, Kaja, Kaja Kallas, sa oled nii kaval ja nii kallis. Sa teed mis iganes sulle meeldib, sa ei kuula mida rahvas ütleb. Naine. Ta on Eesti esimene naispeaminister. Ta ütleb, et ta on feministlik, aga tegelikult on ta väga seksistlik. Ta eelistab mehi oma valitsuses, ta ei anna naistele võrdseid võimalusi. Ta tahab olla eeskujuks teistele, aga tegelikult on ta ainult egoistlik. Kaja, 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 Kaja Kallas, sa oled nii kaval ja nii kallis. Sa teed mis iganes sulle meeldib, sa ei kuule.